إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, parmi bann etap ki amene dan lavi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, vedir ki vinn bann leson pou nou, kouma nou ti gete ladernie fwa, li kapav vinn depi so lavi maryaz, nou gagn Soura Al-Ahzab, li kapav vinn depi limem li personelman, kan Allah subhanahu wa ta'ala adres avek li par aksion ki li fer, kan Allah dir li, "Ya ayyuhal muzammil", o twa le konpagnon, oubien mem ankor, kan arive bann etap de jihad. Apartir de la, dan Koran, ena bann lalwa konsernan jihad. Ena. Fode pa demin ou panse lakoz pa pe koz li, oubien lakoz, je dirais, X, Y, Z, jihad pa exis. Jihad touletan finn exis dan din la. Li ena so bann kondision, so bann regleman, sa apar. Parmi bann jihad ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ale partisipe, se lager de Tabouk. Lager de Tabouk, se parmi bann jihad pli difisil ki finn pase lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Parski enn, so distans depi Madina, deziem, li ti an plin lete, fer so, ek trwaziem, kote finans, pa ti ena ase. Malgre sa, avek sa ki ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam partisip ladan, dan sa ki ena. Sela ki ariv, ena parmi so bann konpagnon ki'nn retard zot sorti, vedir pou kit Madina pou ale, ki letan zot retard sa sorti la, zot pa finn resi swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot bizin retourn dan Madina. Apre, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam linn termine, li, li retourn dan Madina, aster, li apel enn par enn, zot ti a trwa. Li demann zot, kifer zot pa finn partisipe? Zot dir, "Ya Rasoulallah, nou'nn sort an retar, be nou pa'nn gagn lesemin." De la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre avwar ki linn fini konsilte tou le trwa, li dir, "Personn parmi nou, vedir dan lavil de Madina, pa adres zot laparol osi lontan ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer nou kone ki pou fer avek zot." Parski fer sa aksion ki pa partisip dan jihad la, li enn aksion grav. San konte ki dan lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe koz lor as-sab' al-mubiqat, set kiksoz ki amenn destriksion enn dimoun, e ladan li dir, "Tawalli yawm az-zahf." Zour ki ena pou lager, enn dimoun li vir ledo. Parmi bann pli gran pese ki ena. Kan sa lalwa la inn vini ki pa pou koz ar zot, bann inn koumans santi li. Parski ena so prop madam pa pe koz ar li. Ena so neve inn aret koz ar li. Zot koumans santi li dan Madina. Enn zour, de zour, trwa zour, enn semenn, de semenn, trwa semenn, kat semenn, sink semenn, sis, le setiem semenn, apre 50 zour, ki zot resanti o fon de zot, "Alla malja'a min Allah illa ilayh." Pena okenn sime sape avek Allah, exsepte to retourn ver limem. Kote kan ou ena pou sape avek enn, ou esey al pli lwin. Me Allah subhanahu wa ta'ala, si ou le sape avek so bann pinision, ou le sape avek so bann menas ki li mete, ki ou bizin fer? Retourn ver limem. E premie fason ki enn dimoun retourn ver Allah, se par li fer tawba. Se par li fer tawba. Li demann Allah pardon. Donk, kan bannla finn realiz sa kiksoz la, nou pena okenn sime sorti la nou, exsepte nou bizin retourn ver Allah mem. Parski limem ki kapav sanz partou. De la ki zot desid pou fer enn tawba. Apartir de sa etap la, de sa evennman la, sa soura la konpletman apel soura Tawba. Apartir de sa evennman la, nou gagn soura 9, soura Tawba. Soura Tawba, ser frer, ser, enn soura ki finn desann dan Madina. Parmi bann partikilarite ki ena, se ki li pa koumans par Bismillah. Kan nou get bann mufassir, kan explike kifer li pa koumans par Bismillah, parski zot dir ki soura ki vinn avan li, soura Al-Anfal, bitin de ger, li pe koz lor lager. E soura Tawba osi, li sa pe koz lor lager. Donk, se zis enn kontiniasion de signifikasion de soura avan, li aziste avek sa enn soura la, se zis par enn separasion. Donk, pa met Bismillah, nou pa lir Bismillah, exsepte kwa? Exsepte ki lor so signifikasion, sa de soura la, zot relie. Dan sa ki imam inn lir pou azordi, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor jihad mem. Li dir, "يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة." O bann ki ena iman, ki'nn ariv zot? ما لكم, ki'nn arive, ki'nn arive? إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. Kan pe dir zot sorti dan semin Allah, vedir al lager. اثاقلتم إلى الأرض. Thaqil vedir lour. Ou dire dimoun la santi enn pwa. Ou get enn lang bato. Ou dire li santi sa o fon de li, pou al lager la, kapav mor la, sa pou get madam, zanfan la. Li resanti sa bann kiksoz la, li res an plas. Allah subhanahu wa ta'ala toutswit ki dir li, "أرضيتم بالحياة الدنيا؟" Ki to pe satisfer sa lavi lor dunya la, la? Dan ki lepok li'nn dir sa la? Dan lepok, dan zenerasion ki ena pli bon dimoun ki pou exist lor sa later la pe viv, dan lepok, dan zamana kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer lepok, se mo lepok, answit sa ki vinn apre, answit sa ki vinn apre. Lepok pli bon pou viv, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lor later avek so bann konpagnon ek de zenerasion ki vinn apre. Dan sa lepok la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, to pe satisfer sa lavi lor dunya la, la? Dan sa lepok la, li pe dir sa. Azordi, get sa zamana la kouma inn vini. Ou mem ou dir, parfwa mo per pou sorti dan mo lakaz. Ou mem ou dir, mantalite dimoun inn sanze. Ou mem ou dir, sa kantite kiksoz ki pe arive dan sa ti Moris la. Me selman andan mwa, mo ankor, اثاقلتم إلى الأرض. Mo ankor, kouma dir, enn lang bato lor later, mo pa le bouze. On dire mo'nn fer poto kare la, mwa. Pena bouzman la. Mo pe rekonet ki ena boukou sanzman inn arive, sirtou a lapros zour Qiyama. Me lot kote laba, mo pa pe prepar nanye. Mo pa pe prepar nanye. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل." To kone sa ki to pe gagne lor dunya, on dire pe fer twa tini la la. Konpare ar sa ki axirat. Illa, exsepte. Kone kan Allah dir ou tigit, kan Allah dir ou tigit. Kan se tigit, li tigit la, ou panse. Pran li kouma nou deza dir ou, si ou dir koumsa, res tigit letan. Si dan lexame, examinater dir ou res tigit letan. Si dokter dir ou res tigit letan. Tou pe servi mem mo, wi, non? Me selman konpare ar lapersonn ki pe koze, signifikasion la sanze, wi, non? Ena kan li koze, pou li donn plis linportans, wi, non? Ou kone, letan dokter dir ou koumsa, demin 10 er ou vinn zwenn mwa pou ou mama ou papa. Kouma ou zwenn li, ou mem so garson, be, gete, mwa, pou sa, mo dir ou direkteman, E ofet, papa pena boukou letan la, hein. Ki ou'nn konpran, ena ankor 10 banane devan papa? Kan li dir ou pena boukou letan. Avek ou mem, ou mem, mem dokter, mem dokter. Kan li, gramatin, li pe pare, li pe dir, "Degaze la, pena boukou letan la." Mem mo li'nn servi dan lakaz, mem mo li servi dan lopital. Me selman signifikasion la, meaning la sanze, wi, non? Meaning la sanze. Mem mo selman. Aster si Allah pe dir nou, sa ki to pe krwar lor later, to pe trouv tousala la, konpare ar axirat, illa qalil. Ou get lapousier lakre, inn aret servi aster sa, servi smoker. Ou gete kan ou ekrir sa ki desann la la, sa osi li pa vo. Sa osi li pa vo. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. Si vreman mo ti resi konpran sa la, ser frer ser, sa krwayan la, li vinn enn dimoun ki dan so disan, dan so leker, dan so mindset, ena, si mo ena pou lager dan semin Allah, mo pre pou fer li. Ki ou dir non-mizilman la, bouze pa bouze? Pa per pou anrezistre, pou met lor so, bann la pou tande, pa enn problem, ha. Kan zot pou asize, zot pou ekoute, zot pou gete ki li'nn dir, be nou redir li. Me selman problem la vinn avek mo mem, namaz mo pa fer. Apre swadizan mo pou desann. Kot to pou desann? Lor motosiklet? Kot to pe pans pou desann, dan lasanser? La, la, azordi dimans la, get fajar par la, konbien nou ete? Lot semenn fajar dimans, ki'nn arive, konze? Sorry, pran li bien. Parski nou konpran ena madam kapav pena namaz, me twa kapav twa zom. To zis rant dan sa kategori la, ki sa? Kot to pou ete fajar la? Apre swadizan inn koz nou dinn, nou desann. Ki to pe desann, malin? Tomem twa pe protez dinn la. Tomem twa pe protez dinn la. Bann la, sa ki ti pe dir la la, depi lepok leprofet, zot pe koz dinn, zot pe vini. Me selman, se pa par to desann ki pou fer zot per, se par to lobeisans Allah. Zis enn sel so prezans. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana." Allah pou met dan leker bann ki fer kouf enn frayer anver sa krwayan la. Ki fer sa frayer la? Parski bann la zot, zot dan shirk. Allah ki met sa frayer la. Azordi frayer la kote? Dan mwa, mo leker. Ou kone kan mo pa per? Kan mo get par deryer, mo trouv kat, sink deryer mwa. Aster to drese. Kouma li vire, pa trouv personn. Non, mo dir, sa ki ou pe fer la pa bon. Li vinn mike. Si mo ti konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa sa lavi dounia la, lapousier sa. Prepar twa, prepar twa, twa. Res dan lobeisans dan to namaz. Kontign res dan lobeisans. Kouma kikenn pou prepar pou to dinn, Allah pou met sa frayer la. Pa bizin to desann tro boukou sa. To zis dir, ki pe arive laba la? To trankil. To trankil. Ser frer ser, dan Badr, konbien bann la ti ete? Bann la ti 333. 333. Bann sahaba. Lennmi konbien ti ete? Lao 1000. Rezilta se kwa? Konbien lexanp Allah subhanahu wa ta'ala donn nou koumsa? Eski nou gagn par nou lafors oubien nou gagn par nou lobeisans Allah? Kifer ziska zordi mo pankor konpran sa? Nou fer nou laviktwar par lobeisans Allah ki ena dan nou, ser frer. Dernie parmi rapel ki nou finn tande azordi, se enn de bann, nou dir enn persepsion ki inn fane. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayni idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana." To ed li oubien to pa ed li, sertennman Allah finn ed li. Kan bann non-mizilman inn tir li, li la se kisannla? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inn tir li kot sa? Inn tir li depi Makka. Thaniya ithnayni, kan li ti a de, vedir li avek Abu Bakr radiyallahu anhu. Idh huma fil ghar, kan ariv sa moman ki zot dan lakav, ghar. Ofet, se Ath-Thawr. Se kan sot dan Makka, li dan lesid. Parmi stratezi leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou li kit Makka, li al Madina, Si li ena pou al Madina, ofet, si nou get li lor map, Makka isi, Madina dan lenor. Vedir si li ena pou sorti, li sot lao. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki fer li, li sot par anba. Li sot dan lesid. Bann la pou ena tandans rod lao, la li sot dan lesid li. Deziem stratezi ki li servi, li rant dan Jabal Thawr, li res ladan pandan 3 zour, 3 nwit. 3 zour, 3 nwit. Ki fer? Letan bann la pe rod lor dezer alantour, pa trouv li, bann la rod dan Makka, pa trouv li. Me kot li ete? Bann la pa pou panse ki linn blok par la. Sa parmi, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan li fer hijra, li prepar li 1 an. Apre li fer hijra la. Pou montre nou, enn dimoun avan li fer enn aksion, din Islam inn montre li planifikasion, wi non? Inn montre li plan avan. To pa vini o pti boner. Dan linn prepare, li finn dir kisannla pou amenn so manze, kisannla pou amenn nouvel, kan li sorti kot li pou ete, li fini fer tou. A enn pwin ki, kan bann la pe amenn manze, zot pran fey, tou li finn dir zot, zot pran fey tam, zot ris deryer zot. Ki fer? Parski kan zot pou marse lor disab, dezer, tansion zot pa reste. Kan zot ris sa fey tam la alaryer, li kouver zot pa ki zot pe marse. Tou sa la li fini dir zot. Al konpran kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn planifie sa. Le klou ladan se kwa? Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe fer hijra, avan sa, linn fini fer Miraj. Miraj, kouma linn fer? Bouraq vini pran li, amenn li Palestinn, al kit li, amenn li lor setiem siel, retourn li. Wallah, be si to profet pe fer hijra, ki ti ena to re avoy Bouraq? Pran li net, kit li Madina, fini. Bouraq inn vinn kan insan pa pou kapav fer kiksoz la, Allah ed so profet. Me kan il s'agit de lor later, o Muhammad, fer zefor la. Inn dir fer zefor la. Mwa, azordi, lakoz mo imam, lakoz mo papa imam, mwa pou aprann pou lexame, mwa. Papa fer dwa lor mimbar, mo pou pase. Krwar a twa. Krwar a twa. Mwa, azordi, lakoz mo pe resit Tekaf, lakoz mo al fer oumra, lakoz mo fer hajj, mo fer dwa, mo bann zanfan pou reisi. To zanfan aprann, inshallah, an septam, kan timetable deor ki li aprann li. Me li pou fer. Apre, swadizan, kan lalis lorea sorti, e pena Mousalman ta. Me Mousalman ti pe fer tro boukou dwa. Li pa ti pe aprann selman. Li zis fer dwa, li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fini planifie. Kan ariv sa moman kot, apre so planifikasion, li fini fer tou so zefor. La, li trouv ki lennmi ankor pe vini. Lennmi ankor pe vini kouma? Li fini plan tou li. Letan li avek Abu Bakr radiyallahu anhu pe asize, tann tapaz lao. E to gete ki'nn arive, Quraysh inn rant dan Thawr. Quraysh inn rant ladan. Bann la pa pe vinn pou badine la, zot pe vinn pou touye la. Parski gagn 100 samo. Celui qui tue Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kone 100 samo ki vedir la? 100 samo vedir ou gagn 100 Lamborghini. 100, 100, 100. Al pran 10 milion fwa 100 aster. Ou zis touy li. Mo pa resi touy li mo tousel. Bann la inn pans, be, nou touy li a 10. Sakenn pran 10 milion. Pa fer nanye. Letan zot pe tann tapaz rantre, Abu Bakr radiyallahu anhu dir, "Ya Rasulallah." Li get Abu Bakr, li dir li, "Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, inna Allaha ma'ana." Dan sa moman, li dir, "O Abu Bakr, pa traka twa, Allah avek nou." Ki vedir Allah avek nou? To kone Abu Bakr, mo'nn fer tou mo zefor, mwa. Zis pou ki enn insan pa plas konfians lor so plan, Allah fer li gagn difikilte, fer li kone, to ankor bizin mwa dan to plan selman. To ankor bizin mwa dan to plan. De la ki dir Abu Bakr radiyallahu anhu, "Inna Allaha ma'ana." Allah avek nou. Dan hadith, Abu Bakr radiyallahu anhu dir, "Ya Rasulallah, si enn parmi zot get so lipie, li trouv nou pe asize." Get so lipie, trouv nou pe asize. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Premie kiksoz ki li fer, li met enn sakina, enn trankilite dan bann la zot leker. Enn trankilite, se kwa isi? Se sa trankilite ki fer zot kone Allah pou ed zot. Fa anzala sakinata. Allah desann sa trankilite lor zot. Allah subhanahu wa ta'ala kone ki fer zot fer? Fer zot get dan drwat, get dan gos, get lao. Ki plas reste pou gete? Anba, zot pa gete sinon. Zot pa gete. La, sa bout la ki mo anvi vini par la. Boukou dimoun dir koumsa, pa bon touy zarenye. Ki fer? Be, kone kan profet ti dan Thawr, zarenye ti etal so til koumsa, lerla kan bann gete pa'nn trouve. Fos. Ou kone ki fer? Lir ayat la aster. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha." Allah finn ed so profet bi junud, avek bann larme ki to pa trouve. Zarien la trouv li sa, wi non? Soti li trouve, wi non? Donk pa kapav sa ki'nn ed leprofet alor. Dan ayat la nou gagn repons la. Konbien dimoun ena sa persepsion la, ki zarien ki ti vini sa, li ti fer so lakaz, pou ki kan bann la gete pa'nn trouv nanye. Mem si ti fer so lakaz, inposib pou sa ki'nn ed leprofet. Ki fer? Parski lefe ki nou trouv so lakaz, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha." E li finn ed li par bann larme ki nou insan nou pa trouve. De la nou konpran ki sa persepsion la, li fos, ser frer ser, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Fajar. Nou vinn avek nou size pou azordi. Bismillah. Wi, nou kone labaz, kan enn dimoun mor, so sans fer bonn aksion fini. So sans fer bonn aksion fini. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, par parol leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou bann dividend. Parey kan ou get lor later, kouma a sak fwa nou dir, ser frer ser, pena enn kiksoz ki pase pou axirat, exsepte Allah inn donn nou lexanp la lor dounia. Se nou ki bizin trouv li. Letan ou get mwa zordi, mo pa travay, mwa. Lexanp sa, hein? To pa travay, to disparet. Non, non, travay, mwa. Kifer to pa travay? Fini pran pansion, 60 an, 62 an. Ah, epi kouma to fer? Me mo gagn pansion. Mo gagn pansion gouvernman. Plis mo gagn kas ki kot mo ti pe travay donn mwa. Vedir ki'nn arive? Mo'nn travay pandan konbien tan? Mem mo'nn aret travay, kas ankor rantre, wi non? Bazan lor kwa selman? Bazan lor dan to lavi, kantite ki to'nn fer tan servis, pa kapav toulemwa to sanz enn travay, apre to atann ki to pou kontign gagn kas kan to gagn 60 an, non. To bizin finn ena to tan servis, ena tel kiksoz, tel kiksoz. Apartir de la, kan to finn gagn 60 an dan sa travay la, mem to'nn arete, to kas kontign rantre, wi non? Sa dounia. Parey koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou, kan to'nn viv lor so later, to'nn viv dan lobeisans, dan lobeisans, dan lobeisans, demin mem to'nn mor, ena enn ti pansion pou kontign vini pou twa, wi non? Twa pou gagn to lapey foul selman, parski to'nn mor. Me selman pou ena enn ti dividend pou kontign vini, wi non? Bazan lor kwa selman? Lor zefor ki to'nn fer lor dounia. Pa tou ki mor ki gagn sa la, hein? Sinon nou tou desann Astor Court zordi mem. Mo le mo pansion. Non. Premie kiksoz, kot to ti pe travay avan? Mwa ti pe travay, mwa ti pe travay pou mwa mem. Ah, be, pa pou kapav donn ou. Pa kapav pandan 40 an, 50 an, to'nn fer to 400 kou lor later, answit, mo gagn dividend kan mo, non? Manti, to fami inn anbet twa. Donk, apartir de la, nou koumanse, ser frer ser, parmi bann kiksoz ki li bon, nou kone pou profit enn dimoun, se kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena okenn mizilman ki mor e ki 40 dimoun ki pa asosie nanye avek Allah. Sa bout la bien inportan. Fer so swalat janaza, exsepte ki Allah aksepte zot intersesion dan so faver. Samem ki nou apel bann muwahhid, vedir enn kikenn ki muwahhid, li rekonet linisite Allah, li ador zis Allah. Li pa pou al dimann dimoun mor, li pa pou al dimann okenn kabar, li pa pou al dimann okenn, sipa sheikh, okenn sahab, personn. Li demann zis avek Allah. Sa dimoun la ki nou bizin dan nou mayet. Kelkeswa, sorry, nou dir li koumsa, san ki nou pe viz kikenn, inshallah, li pa koumsa zame. Me selman la, ena dimoun, on dire, fode politisien vinn dan so mayet. E bann la ti vini. Alor, si to dir li resit dwa la, ki fali maye. Li kapav koz angle. Mwa, di twa non. Li vinn avek enn bon lintansion, li. Me selman, li isi, li pe dir twa, pa bizin pran mo prezans kouma enn gran zafer la. Li isi, li pe dir twa, me twa ki anvi konpran li koumsa. Konbien dimoun ki dan so mayet, si ena politisien, kouma enn gagn jannat la? Manti. Li pa koumsa. Seki fodre 40 dimoun ki pa met asosie avek Allah prezan dan to mayet, Allah aksepte sa dwa ki zot finn fer la. Ou dan lot hadith, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena enn personn ki mor e enn group de 100 personn parmi bann mizilman fer so swalat janaza e zot tou fer shafara pou li, eksepte ki zot shafara pou li et aksepte. Get bien la, zot tou fer shafara pou li. Ki vedir sa? Zot tou lir dwa la. Parski ou pe konpran ki mo dir, parski mwa, mo abitie al mayet, mo pa tro kone ki pou lir mwa. E pa enn mayet mo pe dir ou la. Mo dir ou fran, mayet mo mama, mo papa, mo zanfan, tou mo'nn fer sa. Kot zot pou kone zot mor? Me Allah kone selman. Allah kone selman. Parski hadis la inn presize. Tansion demin, to pe konte. Inn ariv 300, twa. Me 275 pa konn lir dwa ladan. 275 pa konn lir dwa. 300 la inn vini lakoz to ti enn dimoun koni dan landrwa, to ti pe fer tel travay sosial, lakoz sa zot inn vini. Tansion demin ariv nou kiksoz, on dire pie diri koupe. Me selman zot pa'nn vinn vreman pou, avek sa lintansion, bizin aprann sa dwa la, si enn zour ena enn namaz zanaza pou ale, mo lir li a ker pou Allah pardonn sa dimoun ki mo ena so namaz zanaza la. Sa pena dan mo latet, ser frer. Sa pena dan mo latet. Donk, pa get kantite dimoun, me get kwa? Get kalite dimoun ki vini. Enn li bizin kikenn ki pa met asosie avek Allah. Si ou trouv enn pe vini so lakord rouz ver dan so lame, laglas. Deziem, li bizin kone ki pou lir la. Bon, pa pou al fer rezis aster, me selman fason ki ou'nn fer lor later, Allah subhanahu wa ta'ala pou avoy sa mem dan ou namaz zanaza. Parmi bann kiksoz ki profit enn dimoun ki'nn mor, ser frer, se dwa pou li. Se dwa. Ou kone parfwa kouma nou dir, sitan din la fasil, mo konplik li. Sitan din la fasil, mwa ki konplik li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir nou, kan enn dimoun mor, kan enn insan mor, kan zanfan Adam mor, li aret fer bann aksion, exsepte ki atraver trwa mwayin. Li kontign gagn sawab. Enn sadaqa jariya, enn konesans ki dimoun profite avek sa, ek enn bon zanfan ki fer dwa pou li. Nou koumans par premie, enn sadaqa jariya. Vedir enn kas ki li'nn done, ki sa kontiniel. Jari vedir enn kiksoz ki ale. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala koz lor larivier dan Jannah, li dir, sertennman ena bann larivier ladan, jariya, ki delo la kontign ale. Kot li'nn gagn kas pou li fer sadaqa jariya? Li bizin travay, wi, non? Li bizin travay. An dot mo, zefor la, kisannla ki'nn fer? Limem. Limem ki'nn fer zefor la dan so vivan. Pou ki answit, kan li'nn mor, li kontign gagn so ti pansion, wi, non? Li kontign gagne. Kan pe dir nou koumsa, enn konesans ki dimoun profite avek sa. Enn, li'nn fer zefor, li'nn al aprann avan. Deziem, li'nn donn so letan pou ansegn bann zanfan dan maktab. Li'nn fer zefor la avan, wi, non? Answit, kan li'nn mor, so pansion kontign verse. Li pa'nn asize, li'nn gagn konesans. Answit, kan li'nn gagn, li pa'nn gard li pou li. Non, mo trouve pou dan so, be, nou mank enn de profeser pou madrasa isi. Ayo, de gramatin la, mo dir ou, fo pa gagn tan pou al pran dipin. Konbien madrasa kouma la pena profeser pou ansegne? Konbien madrasa? Demande, demann bann ki okip madrasa. Pena, frer, pena. Nek dir koumsa, bizin kikenn pou okip lekip, nou vini. Kiler pou zwe? Sa li vini. Nek dir pou ena kikenn, ou dire pou okip bann zafer, ou pa gagn tan dir ze. Li fini bode. Me selman sa ki li'nn aprann, dir li pou donn ou syllabus tou, lakoz nou trouv ou fer namaz, alhamdulillah, nek ed bann tipti la. De gramatin, gete, mo pa promet ou, mo pou reflesi. Ou kone laglas sa? Enn sel ale, ha? Trwaziem, enn bon zanfan ki fer dwa pou li. Waladun salih. Pou sa zanfan la inn sort bon. Paran la ki'nn fer? Kouma zanfan la sort bon? Baton mazik sa, ta to vinn bon. Pa swiv papa, hein? Papa fime to, pa fime to, hein? Sa ki'nn dir twa, ha? Kouma to fer, ha? Zanfan la, kouma inn sort bon? Depi tipti, mo'nn avoy li maktab, answit, kouma li vinn gran, mo'nn met li dan lekol islamik. Dan lekol islamik, parfwa dan bann lekol islamik, letan ariv zour pou donn rezilta, letan ou misie, ou pe asize, ou pe atann paran vinn pran rezilta, letan ou tann tapaz lor balkon, ou kapav krwar souval pe vini. Kala la pe vinn avek so talon, letan ou gete, be pa to bizin met dan lekol islamik la? Enn paran ki so zanfan vinn lekol islamik koumsa la, ki lexanp li donn zanfan la? Demann bann profeser ki travay parmi nou dan lekol islamik la. Se enn realite sa. Apre kouma zanfan la, ah, yo swadizan met twa lekol X, ofet pa lekol la ki fer mazik. Lekol la pa enn bwat mazik sa. Kouma li rant pou enn laport, li sot laba, ou trouv enn ti sahaba vini. Li pa koumsa. Twa paran, ki lexanp to donn to zanfan lakaz? Ki lexanp? To get to bann mo ki to servi anver li? To get to manier abiye mama? To gete kan to fer namaz? Laba dan lekol, dan enn period ki li fer adab, dir li tel, tel kiksoz. Isi, pandan lertan li res devan twa, li trouv lekontrer. Lakel ki pou ena plis inpak lor li? Sa ki misie inn dir li, li pa tro konn so nom mem, li konn li misie Adab, misie Tafsir, oubien li kapav respe li, kriy li oustad. Me laba li konn so mama, papa, sa se mo model. Donk, waladu salihu yad'u lah, enn bon zanfan, pou sa zanfan la inn sort bon, ser frer, ser, paran la inn bizin fer, inn fer so zefor. Kone ki apel fer zefor, san sit non, parski ariv li isi, zis pou nou konpran. Ena enn mama ki so misie, inn ale, li pran so zanfan, li amenn masjid namaz Fajar. Mama la debout deor ziska zanfan la fini fer Fajar, li repran so zanfan, li retourne. Ser frer, ser, mo pe dir ou, an 2019, sa mama la existe. Li amenn so zanfan Fajar la, li debout deor, li atann zanfan la. Kouma fini, zanfan la sorti, li repran so zanfan, li ale. Parski pena personn pou amenn zanfan la. Me selman to al fer to Fajar dan masjid. Mwa, mo ena, pou pa dir enn gro misie, lot mo la. Parski la, bizin prezerv roz enn tigit la, hein. Si ti enn tipe dan tan, ou kone ki mo ki sorti la. Mo ena motosiklet, mo ena loto. Apre Fajar, li kapav dormi tou la. Kot li fer Fajar selman? Zanfan sa, non? Zanfan. Moustas pe pouse tou zanfan, hein? Hein? To ki pe trouv zanfan la, twa? Koumsa mem demin, kan to koumans trouv zekler, ar li laz 25 an, laz 30 an. Ou zanfan ki pe fer? Fer ou trouv zekler. Fer ou gagn kout lonbraz, fer gagn kout soley dan lonbraz. Zanfan, ha? Ayla. Waladun salihu yad'uhu lah, sa zanfan ki inn rekonet so mama, papa, se kisannla. Demin, kan so mama, papa inn ale, koumadir ou'nn tir sa bann kolonn la dan so lavi. Li dir ou pena sans aster. Li res zis fer dua pou mama, papa la. Sem tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki ena paran pou vini zour Qiyama. Zot pou ena bann bonn aksion koumadir montagn. Kan li pou dir, "Oh Allah, be zame mo'nn fer sa." Allah pou dir li, "Wi, zame to'nn fer sa. Me selman se par pardon to zanfan ki ti pe fer pou twa. Sitan zot inn demann pardon pou twa, nou'nn pardonn twa. Sitan zot inn kontign demann pardon, nou bizin fer sa vinn bonn aksion aster." Ser frer, ser, ki kout nou? Mo pe kondire, mo pe kwi, mo pe netwaye. Wallah, pardonn mo mama, mo papa. Wallah, pardonn. Pa bizin fer li an arab, nanye ou. Wallah, pardonn mo mama, mo papa. Wallah, pardonn zot. Ki kout nou pou fer sa? Zis sa, ou kone kantite pe profit li? Twa, ou pe atann twa gagn 15 000 roupi pou fer manze? Sem tou. Zis sa parol la, kantite profit enn paran. Parmi bann kiksoz ki vini, ser frer, ser, li vini isi aster, se hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn serviter so ran pou et eleve dan Jannah, li pou dir, "Oh mo Rab, kouma mo finn gagn sa?" Pou dir li, "Atraver istighfar ki to zanfan finn fer pou twa apre to lamor." Subhanallah. Zis zanfan la demann Allah pardon pou so mama, papa. On dire mo pa les okenn lokazion ale, sipa mo pe kondire, sipa mo pe debout pou pey enn bil, sipa mo pe kwi, mo al mazinn mo mama enn kout, Wallah, pardonn mwa. Wallah, pardonn. Sem tou. Istighfar vedir demann Allah pardon pou li. Ne demann sa ou. Ki li gagne laba, so daraja monte. Eski li difisil pou nou fer sa? Kifer ou pe krwar bizin gran, gran kiksoz pou profit zot? E parey koumsa mem, ser frer, ser, pey dimoun la so det. E sa, li bon nou atir latansion lor la. Ou kone, azordi, ou dir enn fason parle, ant parantez, li vinn pran lamod. Letan li mo, bon, si li dwa kikenn la, apre mayat zot zwenn mwa. Apre mayat kot li ete? Lintrouvab. Li ti ena bon lintansion, li, hein? Premie kiksoz ki li ti bizin kone, se avan mayat mem, to ti bizin fini rakit det la. Avan mayat. Parski once ki to anter li, li et tini la, li. Li et tini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, rouh enn moumin, li res sispandi par so det ziska ki pey sa det la pou li. Kan enn de bann sahaba ti dir, li pran responsabilite enn det pou enn parmi bann sahaba, afin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer namaz janaza lor sa dimoun la. Kelke zer apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zwenn dimoun la, dir, "To fini pey so det?" Li dir, "Ya Rasoulillah, be nou pa fek anter li la? Fek antere la." Ou dire kouma li sort reste, li revinn lakaz, e ou dir li, "To'nn pey so det?" "Me nou pa fek anter li la, nou pa'nn vinn ansam." E ou pa dir li nanye. Me selman lafason ki leprofet inn dir li sa, li kone ena kiksoz pa normal ladan. Se nek ena mazasal ki li resi pey sa det la. Letan li zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, leprofet dir, "To'nn pey det la?" Li dir, "Wi." Leprofet dir li, "Al-an, aster la ki so kabal vinn fre." Vedir tou sa ler la ki ti ariv so kabal, sofe par so det. Ser frer, si vreman ou ena kapasite par lord Allah pou rakit det enn dimoun ki'nn mor, rakit li avan anter li. Pa dir, "Vinn get mwa, answit nou negosie kan pou peye." Non. Parski lefet ki lapersonn pankor gagn so drwa, sa ki'nn mor la ankor pe gagn sa ki li merite laba la. Pa zis pran responsabilite, me pey det la. Oubien si dimoun la dir, "Bon, mo tir det la, mo met lor twa," to aksepte. To pran li aster. Me sinon, aret sa bann kiksoz. Si li dwa kikenn, vinn get mwa, apre dir, "Donn mwa enn ti dele ar twa ziska Bakrid." Me li kontign gagn laba, ki diferans li fer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Hatta yuqda anhu." Ziska ki pey det la, to pankor peye, twa, to'nn retard sa ziska Bakrid. Parey koumsa mem, parmi bann kiksoz ki profit enn dimoun, ser frer, ser, se fer sadaqa lor so nom. Nou get hadis la avan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, dir ki enn dimoun ti vinn kot li e li vinn dir, "Mo mama finn mor. Si mo fer sadaqa de so par," vedir mo lintansion kan mo pe fer sa, mo fer sa pou kisannla selman? Pou mo mama, papa. Eski sa pou profit li? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li wi. Ki pwin? Nou get deziem hadis ki ansam avek nou la. Raporte par Aisha radiyallahu anha, enn personn finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "Enn kou, enn kou, mo mama finn mor. Mo panse ki si li ti reysi koze, li ti pou fer sadaqa. Eski si mo fer sadaqa de so par?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Wi, fer sadaqa de so par." Donk, de la nou konpran. Me ki pwin nou anvi atir nou? Atraver sa hadis la, boukou dimoun ouver boukou laport. Parski vreman, sadaqa, se pa zis larzan, ou kapav donn manze, ou kapav donn kiksoz, mo donn sa, get kouma nou dir li, hein. Get kouma lot fwa la, nou ti dir, alhamdulillah, masjid isi ti pran responsabilite pou amenn bann linz nef. Ayo papa, ki'nn al dir, kouma dir, dir kalala koumsa, depi tou lermwar pou Eid, hein, vinn zet li isi. Kouma inn konpran koumsa? E la vini poz devan laport tou ale. Inn fini dir li, lot lane, pena pou refer sa ankor. Pa refer sa. Parski mousalman mem, inn pa pe konpran aster. Dan pe rod bann pov, ser frer, ki kout ou, ki kout ou? Konbien frer parmi nou vann semiz, vann linz, vann rob, ki kout ou avek ou kas? Ou desann, ou ale bay Tofik, ou amenn de semiz pou mwa demin. Ou pran sa semiz nef la mem ou done. E to pran to semiz avek kol maron, to amene twa, semiz la blan selman. To amenn sa. Sa ki pou donn enn dimoun pou Eid la. Kouma ki to pe fer? Pa'nn dir twa to bizin donn antie landrwa la, enn, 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 enn. To net pran ti 200 roupi dan to kas, to aste enn linz enn zanfan. To net pran li, to kite, nef, nef. Mem kot twa pa'nn servi. To pa ti kapav fer sa? Ena kouma inn gagn sa nouvel la, kouma dir li koumans netwayaz li dan tigit boner sa lane la, hein? Depi tou lermwar. E ou kone ki'nn vini? Balo. Ou ti kapav krwar lari lakodri transfer vinn la. Kite, depoze, ale sa. Pa refer ankor, hein? E pourtan, se parmi bann aksion ki rekomande dan din pou abiy enn dimoun. Donk, parmi bann kiksoz pou nou ed enn dimoun, sadaqa li open. Me selman, reget bien, sadaqa nou donn kisannla? Koze, nou donn kisannla? Pov! Rafik, bizin gete ki ou manze serye. Parski tou kout zis ou lavwa sorti fo. Donn bannla sans reponn do. Donn bannla sans reponn. An, dorizinn koumsa. Vedir depi anpli lem sa los. Kouma poz kestion bay Rafik? Lot lane, inshallah, nou asiz la trankil. Wi, Rafik, nou kontigne. Nou donn kisannla? Pov! Be letan to fer sa manze la, malgre ki taler nou vinn avek li, inshallah, letan to fer sa manze la, kisannla ki to invite ofet? Letan to fer manze lor 38, 37 zour la la, kisannla ki to invite ofet? Pov? Pov la, to kit so manze li. Ale pa fer nanye, to donn li sadaqa. Me leres kisannla ki vinn manze? Me kouma sa vedir to manz sa manze la, twa? Donk, sadaqa, wi, li vinn lor plizier kiksoz. Me selman sadaqa, ser frer, ser, li al ver bann pov. Donk, se pou sa ke nou get hadith Aisha radiyallahu anha, Ibn Abbas radiyallahu anhu, kan li pe dir nou, nou oule profit nou paran ki'nn desede, enn dimoun ki'nn desede, donn li sa avek lintansion sadaqa. Donn sa pov la avek lintansion sadaqa. Pou kisannla? Me la, ena enn kiksoz ki vini dan explikasion hadith la, se ki isi li pe koz, toulede inn dimann pou zot mama, vedir zot paran. Me si mo frer ki'nn mor, eski li rant ladan? Eski si mo zanfan inn mor, eski li rant ladan? Larepons, wi. Zot inn poz kestion konsernan zot mama, parski bazan lor aksion ki zot inn pase vit. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn reponn li zis pou to mama, me li'nn dir li, wi, li profit li. Se laksion ki profite. Laksion se kwa? Donn sadaka pou enn dimoun ki, avek lintansion pou enn dimoun ki'nn mor. Apartir de la, ser frer, ser, nou fini konpran par lord Allah, tou bann aksion ki nou fer lintansion, kouma mo met kaz dan masjid, mo'nn pran enn par kourbani, mo'nn pran enn par kourbani konpletman sadaka pou mo mama, papa. Li ale koumsa. Li gagne, wi, non? Eksepte ki li gagne, zis Sheikh bin Baz, rahimahullah, li pa dakor lor pran enn par kourbani pou enn dimoun ki'nn mor. Me sinon, tou bann leres savan dakor ki pran enn par kom sadaka pou enn dimoun ki'nn mor, eksepte ki li gagn li. Parey koumsa mem, ser frer, ser, si mo kone mo mama, papa pa'nn resi fer hajj, nou fer enn hajj pou li. Ou dir mwa, ou kone, avan resi al fer hajj la, la, eta donn non la, la, mo redir ou, ICC se enn bahana. Pa'nn servi lot mo la, hein? Bahana ki vedir se la raison d'être. Pa li ki desid pou al fer hajj. Se Allah ki desid sa. Si dan sa 10 nwit la, ou'nn res demann Allah, "O Allah, gete twa, me fer mwa al fer hajj sa lane la." Ou'nn res inplor li, ou'nn res demann li, ou'nn res, sa Rab la aksepte sa. Ou pran ninport kisannla ki travay dan ICC, ou pran so minis hajj, ou pran tou, met divan, al avan zot tou, amenn ou Arafat. Ou ena zis pou demande. Si ena dibien pou ou ladan, mem ou nimero 48 000, Allah pou amenn ou. Allah pou amenn ou li. Ou ena mwayin, ou paran pa'nn resi fer hajj, enn madam ti ordonn Sannan ibn Abdillah al-Juhani pou demann le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam konsernan so mama ki finn mor san fer hajj. Eski li pou konte si li fer hajj pou so mama? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, wi, si so mama ti ena enn det e li finn ranbours li, eski li pa ti pou konte alor ki li fer so mama so hajj? Ki li'nn dir? Fek mwa dir mama la avan li mor, li ti ena enn det. Sa zanfan la ale, dir li, "Mo mama ti dwa ou?" Li dir, "Wi." Li dir, "Be, ay la, kas mo mama." Dimoun la ti pou dir, "Non, non, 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 fode ou mama vinn pey mwa." Eski dimoun la ti pou dir, oubien ti pran so kas? Li ti pran kas la. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. To mama pa'nn resi fer hajj, to'nn al fer li pou li. Be Allah pou aksepte li, koumadir to mama mem ki'nn fer. Allah pou aksepte li, parey kouma sa dimoun la, li aksepte det la. Allah pou aksepte hajj la, mem ki twa ki'nn fer sa pou to mama. Sa montre nou, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki profit enn dimoun ki'nn kit nou, se hajj. Get konbien nou'nn arive la, hein? Wi, apre ou reget li, ou pran li, get konbien inn arive la. Dan tou sa bann aksion ki profite la, la, mo pou kit tou sa la, mo pou al rod ki ete, mo pou al rod sa ki profet la pa'nn fer selman. Sa ki nou'nn tande dan namaz Fajar, dan deziem rakat, akoz sa nou pa'nn koz deziem rakat, koumansman, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, ki li fer atansion, kisannla? Selwi ki al a lankont de sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Ki li fer atansion sa dimoun la? Kan Allah dir ou fer atansion, kan li pe badinn ar ou la, ou kan li pe donn ou promosion, ki sa? Kan li pe dir ou fer atansion, si to fer a lankont de sa ki Muhammad sallallahu, Imam inn dir sa dan deziem rakat. Donk, parmi bann kiksoz ki nou kapav profit enn dimoun, ser frer, ser, se kwa? Se akonplir so nazr. Ofet, nou dir li nazar, pa avek enn za, avek enn zal. Ki vedir nazar? Se so bann ve, bann promes ki li'nn fer, ou so wasiya. Bon, donk, wasiya la, fode li kadre dan din, hein? Fodre li kadre dan din. Nazr se kwa? Se bann ve ki enn dimoun fer, si, inshallah, mo resi temwagn sa mwa Ramadan la net, apre Ramadan, apre mo sis nafil, mo pou gard ankor enn roza. Parski enn faver Allah lor mwa, laz ki mo ete, lasante ki mo ete, mo resi gard tou mo roza, alhamdulillah. Ser frer, li resi gard so roza, li gard so sis nafil, li mor. Ki li dwa? Sa enn nazar ki li'nn fer la, sa ve ki li'nn fer la. Enn roza kom remersiman, lakoz li konn so lasante frazil, li'nn resi gard so enn mwa. De la, kisannla ki bizin gard sa? So bann zeritie. Hein? Mo dir, so bann zeritie gagn ziska mwa. Twa ki krwar? Twa ki krwar? Mem si li ti ena 30 zour, partaz sa avek so bann zeritie la, oblize gard sa pou li. Malerezman, azordi, zeritie kan koze, ki li koze li? Poulous. Konbien gite? Kouma linn kite? E ofet, Dardine, kan enn dimoun mor, enn, premie kiksoz, nou pran so kas, nou fer so mayet. Deziem, nou ranbours so bann det. So bann det ki diviz an de. Bann det anver Allah, vedir bann zakat ki li pankor tire, det anver dimoun. Trwaziem, so wasiya, oubien so katriem, dan ninport ki fason, si nou finn met saki avan la, enn sel, oubien de. Answit vinn so wasiya, so testaman. Si linn dir, donn kas dan masjid pou Kouldal, enn exanp, hein, dimoun la pa'nn mor. Wi. Oubien linn frekant masjid, li dir koumsa, kantite kas ki mo ena, fer met aircon dan masjid, lexanp. Lakoz bann mousalli, mo trouve kouma gagn tro so, pa kone kan li realize, fer dua. Wi. Letan fini fer tousala, lerla sa ki reste, ki so bann zeritie gagne. Li vinn dan sa lord la, la. Me nou, kouma li mor ki arive, nou net vir papie la, nou trouv zeritie premie. Nou trouv zeritie premie. Janaza pankor leve, figir fini vinn long. Parski linn dir li blok lantre la, linn pran lao. Li fini pran lao tou li. Laba pankor desann anba, li fini pran lao tou li. Sa larealite nou zanfan ki pe atann nou, si nou pa'nn bien donn zot enn bon formasion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan enn madam ti vinn ver li e finn dir li, "O Mesaze d'Allah, mo mama finn mor e li dwa enn ve ki li ti fer pou gard roza. Eski mo gard roza de so par?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Inform mwa, si to mama ti ena enn det e to ti ranbours li, eski sa ti pou akit so det?" Madam la dir, "Wi." Li dir, "Be gard roza de lapar de to mama alor." Linn fer enn ve. Lefe ki linn fer enn ve, pou bizin konplet sa ve la. E la, li bon nou atir nou latansion, ser frer, ser, parski kifer, fer ve, Dardine, se parmi bann kiksoz ki ena linportans. Ki ena linportans, ki nou pe rod dir, mem bann sahaba, avan zot anbras Lislam, bann ve ki zot finn fer, si li pa vinn an kontradiksion avek Lislam, kan zot rant dan Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot konplet zot ve. Bann ve ki zot finn fer avan zot konn Lislam. Zot fer enn ve dan lepok jahiliya la, zot anbras Lislam. Zot vini, "Ya Rasoulallah, dan lepok jahiliya, mo ti fer enn ve." Leprofet dimann li, li pena nanye kontradiksion avek Lislam ladan. Konplet to ve alor. Pou montre nou linportan. Donk, si demin, ou'nn fer sa bann kiksoz la, vedir ki kiksoz, "Wallah, si mo zanfan gagn bon plas travay, mo pou gard de zour roza." Ou bizin garde sa, hein? Ou bizin garde, parski sa pou res enn det lor ou. Ser frer, ser, sa se an rezime, alhamdulillah, bann kiksoz ki profit enn dimoun kan li finn mor. Apartir de la, nou pa pou donn li tro avek le detay, me zis nou pas lor la, inshallah, parski dayer nou dir bien 90% sa ki nou pou site la, zot deza kone. Me selman mo oule kom devwar zis desarz nou responsabilite pou dir zot, answit ou al partisipe, ou pran ou responsabilite devan Allah. Parski nou dir bien, se bann kiksoz ki nou deza kone. Enn sahaba dir nou, kana nas, bann dimoun, vedir bann sahaba, ti pe demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam lor bann dibien. Li dir, "Wa kuntu as'aluhu ani shar." Li dir, "Mwa, mo demann li bann move kiksoz. Makhafatan an yudrikani." Li dir, "Mo per atansion mo tom ladan, mwa." Pa aprann zis sa ki bon. Get kouma la, si nou poz enn kestion san ki ou bizin reponn, konbien parmi nou konn fer namaz la? Konbien parmi nou konn tou bann kiksoz ki kas namaz? Mo'nn aprann kouma fer namaz, alhamdulillah, e mo pe fer li, e ki nou kontign res koumsa mem ziska apre Ramadan, ziska nou dernie lesouf lor later. Me selman kifer nou pa'nn aprann ki bann kiksoz ki kas namaz? Kifer nou pa'nn aprann sa? Nou pa per atansion dan nou namaz, nou pe fer bann aksion ki deza pe kas nou namaz? Ki bann kiksoz fer namaz pa konte? Nou pa'nn aprann. Nou pran enn lexanp. Nou pran enn lexanp. Si mwa, mousalli, mo pe vini, bann ser tande, hein? An zeneral, ha. Si mwa, mousalli, mo pe vini, dan saf devan ena plas. Mo debout alaryer, mo koumans enn saf. Mo namaz pa konte. Pa dir sa do. Ki mo pou dir? Mo koze an angle? Li fer mem signifikasion. Pa dir koumsa. Me kouma pou dir li? An ourdou? Si ena plas dan saf devan, ayo, kone ena vantilater laba. Me, swa ou atann enn kikenn rant dan saf la, apre ou fer ou takbir, ou. Me selman ou koumans ou namaz dan saf devan ena plas, ou namaz pa pou konte. Mo madam, mo tifi, mo ser, ti bizin konn sa avan vinn dan seksion madam. Mwa, mo pe dir sa pou, mwa, mo pe dir sa pou mwa la. Li ti bizin konn sa. Parski mo madam, mo tifi, mo ser, kan debout la, si ou dir li koste devan, ki to ete isi twa? Masjid la pou twa, ha? Pena personn kapav bouz mwa kot mo ete la la. Koumsa ou tande. E, ou pa ti dir lor fwa la, bann misie vinn namaz sink fwa par zour, sa, alhamdulillah. Madam vinn zis tarawi avek Esha. Ou pas pre ar Kiamat ou ale. Pa riye, parski noumem ki pa'nn form nou madam pou li vinn masjid. Noumem lafot la la. Konbien parmi nou, nou madam laba la, li pa konn regleman masjid la? Ki nou'nn fer alor? Ki nou'nn fer? Gro 25 000 nou peye pou li al aprann kouma kwi enn napolitenn. Napolitenn la, pla lame pli gro ki li. Sa mo konn peye. Me selman pou fer li aprann li, non, non, mo amenn twa Jouma. Be papa, kouma to amenn li Jouma, li pa bizin rant dan masjid la, eski li konn regleman masjid la? Pa kone, ser frer. Pa kone. Konbien erer glise koumsa? On dirait, kouma nou dir dan langaz kreol, zis pou sem lazizani, ha. Zis pou sem lazizani. Parfwa, ena kapav dir sa li move, sa li so koze, so, kouma, me ki ou fer? Ou kapav fer ilati vinn dou? Kouma ou fer sa? Ou kone enn sel savan ki dir, enn madam kan li dan so period, li gagn drwa vinn masjid. Ou kone enn sel ki dir sa? Sinon, li pa gagn drwa vinn masjid, sa. Apar si masjid se enn semin pou li, li oblize pas ladan. Pa pe tro konpran. Oubien aret konpran, oubien pa anvi konpran. Enn sel ki dir sa la, parski se enn kiksoz ki pa ti ena. Enn madam dan so leta de haid, li vinn masjid. Aryo pa dir sa. La ki ou pou tann aryo la? Me ki aryo? Sa se explikasion bann savan ki amene sa. Azordi ki nou trouve? Kan li vinn masjid, li vinn avek enn poupet pli gran ki so zanfan. Pa riye parski to mem so dan loto inn amene la. Li vinn avek so bwat kreyon kouler. Li pou asize par deryer zanfan la pou zwe, e to ariv ler namaz, ou trouv personn pa fer namaz. Vedir madam la pena namaz la. Pi pa to kapav res lakaz? Non, mo vinn ekout khoutba. Kouma to kapav dir to ekout khoutba, to ti pe koze toutlong khoutba? Vedir li vinn zardin la, wi, non? Li vinn zardin, be se twa gardien zardin la alor, parski twa ki'nn amenn li. Konbien madam koumsa la? E ou kone ki drol, sakenn pe santi pe koz pou so kamwad la. Li pa santi sa pe koz pou li selman. Sakenn la pe santi pe koz pou so kamwad la. Ou pa mwa, ki ou pe gagne? Me se pa tou kisannla alor. Toule lane koze sa. Toule lane. Gran kiksoz ki zot kapav fer ki ete la. Net kritik par ou, ti kritik mwa lor Facebook. Ole, ou le li fer de semenn lor Facebook. Apre li desann sa, lot nouvel vini lao. Pa avans nanye. Me sa pa vedir ki to ena rezon devan Allah. Nou prepar nou rezon devan Allah, pa devan paz Facebook. Si Allah donn mwa rezon, be, ki traka mo gagne? Konbien koumsa la, ser frer, ser? Kan vinn Jouma, kan vinn Tarawi, pena namaz lor li la. Li vini, met dialog par deryer, asize, so kouma, fer de rakat, al kas poz par deryer, koze, ya, pe deranz tou sa dimoun ki pe fer namaz la. Kone ki sagrinan ladan? Ena bann ser ki vreman vinn lakoz Allah. Zot vinn vreman pou profite. E vreman, kan zot fer namaz la, Allah konn plis, zot konsantrasion plis ki nou bann misie. E ena pe konpran tou imam ki pe dir. Pou sa bann la ki nou sagrin. Me selman touzour nou dir li, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا." Bann ki donn difikilte bann krwayan ek bann krwayant san ki zot merite. Konn prepar twa alor. Ou gagn sa dan soura 33, soura Al-Ahzab. Allah inn fini dir nou sa. Li pa merit sa, sa ka la la. Konn enn gran dimoun, kouma nou dir ant parantez, kapav so dernie Ramadan la. Li pe profit so tarawi. E to vini, to vinn fer tapaz twa. To vini, to vinn fer tapaz. Ki to pou al reponn kot Allah? Enn fwa kave, mo pa rat tarawi ditou, mizan mwa. Souroud, ki souroud, mwa? Ki souroud fer? Li pran tou, li. Twa ki pe pran sa koumsa. E twa ki pou bizin reponn pou twa, li, li reponn pou li. Donk, nou konn enn lemal, ser frer, ki fer pou mo pa tom ladan, nou koumanse, nou pas lor la rapidman, enn, sa bann linpresion, konsepsion, persepsion, gete kouma ou pou apel li, ekrir bann kiksoz, met dan kafann oubien met dan kabar. Ki pou profit li, ou panse? Mem ou met trwa repons kestion ki pou poz li la la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة. Se Allah ki tini ferm bann ki ena iman par enn parol ferm, lavi lor dunya, vedir lor sakrat pou li dir la ilaha illallah, wa fil akhira, kan poz li sa trwa kestion. Ou gagn sa dan soura 14, soura Ibrahim. Se Allah ki fer sa. To ti papie pa pou servi nanye li. To'nn print li bien, to'nn bien tape, to'nn servi Times Roman kan to'nn ekrir, oubien to'nn servi Arabic abjad. Pa servi nanye sa. To met dan kafann, to met li dan kabal, mem to met enn mikrofonn ar li to koze. Aret anbet tomem. 40 an, 50 an, linn fer so Django lor later, swadizan aster kan linn mor to met papie. Pa pou profit li nanye. Parey koumsa mem, ser frer, bann persepsion ki dir ou, kan dir ke pa asiz kot so latet. Ok, si asiz kot so latet ki arive? Li pa'nn mor li? Kifer anpes asiz kot latet? Kone kouma nou dir, ou demande, kan Leprofet inn dir sa, ou gagn repons anplas. Kan Leprofet inn dir pa asiz kot latet. Non, ou kone kifer mo asiz kot latet? Get kifer mo asiz kot latet. Frer la vini. Zaki vini. Ou tou lot la vini. Li inn montre figir li. Poz enn mouswar lor so la, tou sa ki vini. Ou pa pe trouv, on dire, enn persepsion bann kretien ki la la, tou pase get figir enn kote ale? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunya, sa ki ti la avek li, Abu Bakr radiyallahu anhu, so madam Aisha radiyallahu anha, so frer Abdurrahman ibn Auf, Abu Bakr radiyallahu anhu anbras li lor so fron, kouver so figir. So madam si, zot tou kouma fini fer aksion kouver so figir. Me kan inn fini donn li rousal, met li dan kafann, fini, ha. Fini. Kan li ti vivan, to pa'nn gagn letan vinn get li. Aster swadizan kan linn mor, ki ou pe fer? Ki'nn ariv nou? Kifer, bliye li, linn anvi vinn gete, be twa, twa, mayet la kot twa. Kouma inn fini donn rousal, kouma inn fini atase. Pa gagn get figir? Pa apel figir, ha? Get pou mwa. Apel figir sa, si linn anvi get figir. Get konbien figir ena la, kifer to anvi get zis pou sannla? Non, be linn mor. Ki ena kan to get dimoun mor koumsa? To profit li la kan to get li? To gagn sawab la, to get li? Non, pou mazinn li. Tou li pou ena repons la, hein? Ah, fode to get li pou to mazinn li alor. La mo pe konpran inpe, vedir tou sa tan la, la to pa'nn finn get li, vedir to pa ti pe mazinn li. Non, do. Ser frer, pena. Wi, so bann pros inn vini, inn gete kouma inn donn rousal, sipa so madam inn vini, ayo pa dir so madam, pa reperdi letan, retourn 2 semenn de sela. So madam gagn drwa vinn get li. So madam vini get li, so bann zanfan get li, so ser, so frer get li, atase, fini. Parey koumsa mem, ser frer, ser, li pe diminie inpe. Me selman, on dire, bizin aras move zerb la net. Ena amenn partaz zordi la, on dire, enn lexanp sa. Parski, ou kone kouma ou tann dir kalabewa. Nou ki'nn fer, devlop li koumsa. Non, noumem la. Pran li bien, noumem ki'nn fer sa. Kifer pou bizin donn li ordni? Lor non sa dimoun ki'nn mor la, be kifer sa ordni? Si to pe fer li kom enn sadaka, ok. Me si to ena sa persepsion ki enn kikenn mor bizin partaz ordni la, kot to'nn gagn sa? Kot to'nn gagn sa? Kot ena? Kot Leprofet inn partaz ordni? Ou kone enn bonn aksion sa pou profit li mem. Bonn aksion la pa zis aster la, mem apre so lamor to kapav kontign donn sadaka pou li. Me selman swazir zis ordni to pou donn bann misie bonet sa enn fwa la. Ki pou arive sa enn fwa la? Donk, get par lord Allah, konbien kiksoz nou dir profit enn dimoun ki'nn mor, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, me apar sa, ser frer, ser, si ou rod fer sa vinn dan din, li pa profit li. Sa, li tro kler dan nou latet sa. Bann manze spesifik lor bann zour spesifik. Vedir nou pran li lor zour mayet, ou vinn apre 3 zour, ou vinn lor 10 zour, ou vinn 20. Si ou pa kone, touzour 20 isi inn rantre aster, hein? Apre vinn lor 40 zour. Lontan 20 pa ti ena. Apre lor 40 zour, ou kone. Kouma nou dir taler la, li pou dir koumsa, be nou pe fer sa ek lintansion sadaka. Bien bon, alhamdulillah. Enn, kifer to bizin kont lezour? Sadaka pou enn dimoun ki mor, ninport kan to kapav done. Deziem, kisannla ki to invite selman? To invit bann ki ena mem. Bann ki ena mem ki vinn manze la. Letan fer mayat, bayla pa kapav pran konze dan so travay, ou gagn zis 10 dimoun. Letan fer manze, ou pey atansion, manze fini. Pou mayat, li pa ti la, li, hein? Pou mayat, li pa ti la, me pou manze, li la. Koumsa inn vini aster. Mayat, anfet, pa mayat sa. Mantalite la inn vinn koumsa pou mwa. Si pena mo benefis ladan, mo pa vini mwa, hein. Sorry. Vedir ou pe invit mwa la, kom ou kone, pena pou kwi lakaz, akoz sa mo'nn vini. Me selman vinn mayat, gagn zis sawab, ki pou gagn sawab la? Li pa pou vini, li. Oh, ou pe dir mwa koumsa, pran demi zourne pou al so mayat la? Li pa pou pran, ser frer. Li pa pou pran. Me selman kouma fer manze la, sa li pou vini. E nou'nn gete dan yer, manz kot enn dimoun ki finn ena mayat, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti pe kont sa kom lamantasion, vedir asize zot pou plore, e se parmi bann aksion ki interdi. Kont parmi lamantasion sa, al manz kot dimoun ki finn ena mayat. Okontrer, kan Jafar radiyallahu anhu finn mor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek so bann madam, kwi manze pou zot, parski zot dan enn moman difisil. Se nou ki ti bizin pe kwi pe amini la. Se nou ki ti bizin pe kwi. Bann dir, twa to bat bis mem, twa, larou inn plati to bate mem. Koumsa pena lakaz kot twa. Li vinn vev, li ena trwa zanfan, Allah kone kouma li pou kontign fer. E to vini to bate mem do. Twa ki ti bizin dan sa moman difisil la, kot ou dir to trouv enn panik, to finn arive gramatin, to fini amenn so dipin, to okip sa, to fini poz sa pou so bann fami ki sort lwin vini. To fini prepar dezene, pa kwi, amenn la, amenn poz la twa. Kanmem enn de bouse li manze, li. Twa ki ti bizin pe fer sa. Lasitiasion ranverse, ser frer. E parey koumsa mem, konsepsion ki rouh la ale vini pandan 40 zour. Ou kone, li koumans depi kan? Depi li mor. Enn fwa ki li mor, so rouh al lor setiem siel, answit, li desann kan li dan lemond de barzakh. Tann bien, ser frer, ser, enn rouh kan li sot dan lekor enn dimoun, li pa revinn lor later. Lontan ti pe fer mwa per, li mal mor, so nam trene. Mo ti tipti. Mo aksepte. Kapav dir mo pa fer tro dezord sa. Me selman aster la, mo pa anvi zwenn nam la. Mo dir, be ziska kan to pou la? Nou les nou anbete koumsa? Ki pandan 40 zour li pou ale vini la? La ki arive aster la. Tou bann kiksoz dan lakaz bizin gard koumsa mem, enn ti so ver delo la, so ti roz ladan koumsa la, kot inn poz so latet, nat la tou bizin res, rann nat la masjid bizin. Bann la pou bizin, ha. Parski li pa pou ale vini lakaz kot ou, li al dan lemond barzakh. Fini sa, kan li rerant dan lekor la laba, li al gagn so bann sawab, so bann faver ki li gagne, oubien li gagn so pinision, li pa pou retourne. Deziem kiksoz, ser frer, ser, et sir ki kan ou pe donn li rousal, kan ou pe met so kafann, kan ou pe sanz so janaza, ou pe fer so namaz janaza, li pa kone kisannla ki pe fer sa. Li pa kone. Donk, sa koze ki dir koumsa, bon, li fini begne la, ale so bann garson, so bann tifi, bann zanfan vini, ale get mama, papa la, demann li pardon, anfin. Pe anbet nou. Li pa konn nanye, li pa konn nanye. Se enn lekor ki devan nou la. Se enn lekor. Donk, kouma ou trouv enn kikenn pe fer koumsa? Sarlatan, avans twa. To pe koz tro boukou manti la. Pe pran pasians mem, me la to pe egzazere. Li'nn mor, li'nn mor. Ki li pou tande ki mo pe dir li? Parey koumsa mem, ser frer, ser, lektir Koran. La nou open. Enn, ki lektir Koran otour d'enn mayet? Kan Leprofet inn deza fer, ansegne, oubien so bann sahaba inn fer sa? Vedir lekor la, la, zot tou pran enn sipara asize lir. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so bann konpagnon, oubien inn ansegn nou, zot inn fer sa aksion la. Kan sa? Non, ou kone enn bon kiksoz, sa li pena bon kiksoz. Ou kone ki diferans ki vini? Nou pran li, Kadiani. Nou dir li, ou kone, nou dir li sek, sek sa, hein? Pe rod sansire mem la, me Kadiani. Kan li dir ou, ena enn lot profet pou vini apel Ahmad. Kot li'nn gagn sa prev la? Dan Gita? Kot li'nn gagn sa dan Labib? Dan Koran mem. Dan Koran mem li gagn so prev. Bi rasoulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ahmadiyya. Kan Shia pe dir ou sa, kot sa li gagn sa? Dan Koran. Vedir li to gete, zot tou vinn avek ayat Koran, hadis dir ou. Be ou isi ou pe dir avek ayat Koran, hadis, ki diferans ena avek nou, nou ayat Koran, hadis, avek zot, zot ayat Koran, hadis? Ki diferans ki ena? Konpran li bien la, hein? Nou dir nou servi ayat Koran hadith, me bann la osi dir zot servi ayat Koran hadith. Konbien kiksoz nou temwagne dan nou sosiete, bann la dir ou ayat Koran, get sa ayat la. Eh, gete, pa'nn dir sa ladan la, get sa hadith la, pa'nn dir sa ladan la. Ou kone diferans la kot vini? Ena enn kategori ki konpran ayat Koran hadith dapre li so konpreansion, ena enn kategori ki konpran ayat Koran hadith dapre konpreansion de bann sahaba, bann zenerasion ki'nn vinn apre, bann zenerasion ki'nn vinn apre. Vedir bann zelev Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e bann la so bann zelev, ena enn ladan ki'nn konpran dapre bann la zot konpreansion, ena enn ki pe konpran dapre so konpreansion. Lakel ki ou swiv? Reponn. Sa ki 2019 so konpreansion oubien bann sahaba zot konpreansion? Ou konpran diferans la ki ete aster? Donk, letan li pou dir ou get tel ayat ki dir, dir li, ok, ayat la ki'nn dir, li pou explik ou dapre. Lerla ou dimann li, eski ena kit sahaba, kit tabi'in ki'nn dir sa? Non, to kone, pa anvi konn nanye aster. Letan ou pou dir Ahmadiyya sa ayat la, sa bout ki to pe dir la la, bann mufassir, bann sahaba, bann tabi'in, par ki'nn konpran sa? Zot tou inn konpran sa dapre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Twa ki pe konpran sa dapre Ahmad, nou swiv twa oubien nou swiv bann sahaba, bann tabi'in, bann tabi tabi'in? Ou konpran diferans la kot vini aster, ser frer? Zot tou pou dir ou sa. Get kouma, kan pou dir ou koumsa, sorti 10 zour, 30 zour, 40 zour. Ki kwa, net vini inn invante koumsa sa? Non, dan Koran, inn dir, "Ukhruj", sorti. Bay la sorti, kit madam, zanfan, res, kit tou la, ale. Isi, kanmem zanfan, pena personn pou al kit so tifi lekol, vwazin ki pe bizin al kite. Bay la, mashallah, li'nn ukhruj, li'nn sorti. Parski li'nn konpran lemo ukhruj dapre so konpreansion, pa dapre konpreansion de bann sahaba. Sa diferans ki vinn ant nou. Donk, kan nou pe dir lektir Koran, nou kone lektir Koran, li profit enn dimoun. Me selman, eski li dan konpreansion bann sahaba, bann tabi'in, bann tabi tabi'in, ki lektir Koran profit enn dimoun ki mor? Eski ena kit sahaba ki'nn dir sa? Nou trouve ki'nn arive la, ser frer? Ena konbien kiksoz, alhamdulillah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou profit enn dimoun ki'nn mor. Kifer ou kit tou sa la, ou vinn ek lektir Koran, ki li pa'nn koz nanye lor la? Lektir Koran, apre ki mayat inn ale, trouv li asize, li. Ou kone ki kalite mo ete mwa? Sitan mo ena kas, mo travay, kouma ariv lafin di mwa, mo dir, "Donn enn tel mo kas." Lir Koran pou li, li pa gagn letan. Kan ena mayat, li trap enn sipara, li lir pou lot la la. Me pou twa, kan to pou lir? Pou twa, pou twa, to pa lir, twa? Non, non, mo bak so sa. To kone standing order, ha? Li lir. Ou kone kifer nou dir li sa, kifer? Parski sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li pou avoy pou laba, li dir, "Be kouma to fer sadaka?" Be se la profet la inn montre nou sa. La koumsa nou fer parey kouma li. Me lektir Koran, eski li montre nou? Be twa, kouma to kapav fer sa aster? Lekor la inn fini antere pandan 40 zour, ou trouv li vini avek 36 zanfan, sakenn trap enn sipara, terminn enn Koran dan 1 er d'tan. Dan so vivan, li pa ti pe lir selman, hein, sa apar. San konte ki enn fwa bann la sorti la, zot mem zot pa pou lir la, hein. Me sa zot vinn lir pou dimoun ki'nn mor. Ki'nn ariv nou azordi? Parey koumsa mem, ser frer, konbien dimoun ena sa tandans fer namaz pou enn dimoun ki'nn mor la? Touzour fer de rakat pou li. E sak fwa nou pa pou res dir li, kan li vivan, li pa fer namaz. Sa nou fini konpran par lord Allah sa. Si dan to vivan to pa'nn fer namaz, pa kan to mor ki nou fer namaz pou twa. Me selman kan nou get Ibn Abbas radiyallahu anhu ki dir, "La yusalli ahadun an ahad." Personn pa kapav fer namaz pou enn lot. Pa exist sa. Pa exist sa. Ou ena kours taler? Pa travay zordi? Non, bien, mashallah. Demin ena, plonze, fer ou kours ou, mo fer zohal pou ou. Non, me li ena travay. Li pre. Les li fer lavan, parski mwa mo pou lib mem la demin, so, mo fer zohal pou ou. Ena kikenn ankor? Ki'nn ariv nou? Kouma ou kapav fer namaz pou enn lot? Premie kiksoz ki nou poz lakestion, eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou sa fer namaz pou enn lot? Ou fini kone ki repons ou pou gagne. Eski bann sahaba finn deza fer sa, inn deza dir nou sa? Si kikenn mor parmi nou, dan zot fami, fer namaz pou li. Azordi, ou gagn sheikh sort ninport ki pei, sort Larabi, li sort Yemen, li sort Emira, ou gagn Maulana sort ninport ki pei, vini dir ou koumsa, "Oh, papa inn mor, fer de rakat par zour pou li." Sheikh, ou pe koz manti. Bann manti selman ou, hein. Pa mank li direspe. Pa apel mank direspe sa. Apel dir laverite dan plas ki bizin dir. Pa kav les anbet dimoun koumsa. Parski parol Ibn Umar radiyallahu anhu, Sheikh, li dir nou koumsa, personn pa kapav gard roza pou kikenn, a lexsepsion de ve, e personn pa kapav fer swalat pou kikenn. Personn pa kapav fer sa. Nou dir bien a lexsepsion de ve, oubien roza ki linn rate dan Ramadan, linn mor. Sa bizin ranplase par mwa, mo ranplase parski mwa, mo so zeritie. Me sinon, Ramadan vini, ayo, mo papa, si ti la, ti pou garde la, mo gard pou li, be kot to gard pou twa? Ou kone kot li vini ankor sa? Si ou pa kapav gard roza dan Ramadan, ou bizin tir fidya, donn enn dimoun pou li gard ou roza. Konbien dimoun ena sa persepsion la? Li donn sa pov la manze pou li gard so roza, be pou li, kan li pou garde dan aswar, li gard pou twa dan lizour. Ki'nn ariv nou? Kifer dan tou kiksoz par lord Allah nou intelizan? Zis dan din la, nou pa le ouver lespri la, nou ankor pe swiv zis sa ki parampara nou granparan inn montre nou. Bouze, ser frer, bouze. Al fer resers, al dimande, al avek enn leker sinser, Allah pou ouver ou sime. Allah pou ouver ou sime. Aret avek sa persepsion la. Parey koumsa mem, ser frer, ser, bann madam non mahram otour mayit. Mo papa inn mor, pov mo mama, 6 kilomet la, alantour de li ki ena kalin intel, boubou intel, tou intel ki la la. Personn pa fami ar mo papa la, hein. Tou inn vinn asize. To pou kapav ena plis santiman pou mo papa ki mo mama, anver mo papa ki mo mama, to pou kapav ena sa. Kisannla pou pli sinser dan so dua la? Twa la la, san, on va dire, mo tro rant o fon la, hein. On va dire, to pe atann dan 3 zour pase la, twa. Get twa bien la. Me selman dua pou profit mo papa, ale la la. Mo trouv twa, on va dire, dan sa direksion la selman, hein. Parski souvan mo trouv twa dan bann mayet, twa. Wi. Ser frer, be si sa bann dimoun la, on va dire, nou fami sa, nou pa asize nou koz ar zot. Nou pa asize nou koz ar zot, li pa nou devwar sa, pou desarz sa responsabilite la. Kala, poupou, ou res kot mo mem, se mwa, arete ar sa. Pa krwar ou pe gagn sawab kan ou pe fer sa. Donk, kan nou get li, ser frer, ser, ou get alantour de sa dimoun ki'nn mor la, se tou so bann non mahram ki alantour. Parey kouma mem sa kouma nou fek dir, gard plas la intak, vedir apre 40 zour ki pou remet sofa dan so plas, pou remet tou la, me sinon, li poz so lekor lor la. Imazine ou si vreman ti ena sa lalwa la. Imazine ou konbien lili lopital ti bizin gard vid. Parski li mor lor lili la, si li mor dan lakaz, fini la, hein. Kouma bann kiksoz ki si par lord Allah, ou viv avek enn leker sinser, Allah pou met konpreansion la kot ou. E kouma nou dir taler la, manze kot lafami, sa se bann kiksoz ki kont parmi lamantasion. Aster kouma nou dir a sak fwa, pa vinn dir ou kone pou pa kas relasion familial, ou kone, manti sa, manti sa. To ena anvi bat so bis. Pa vann din la lakoz enn asiet briani. To pa dakor, li kone to pa dakor, ha. Li kone to swiv enn lekol, kouma li pou dir twa? Twa, to bann Wahabi la, twa, non? To swiv lot lekol panse, twa. Twa, ou vini, twa. Me san to vinn manz mo briani, li deza kone, kifer to ezite pou parle? Kifer to pena nanye pou to ezite la? Kouma li invite, li kone. Ou pa tro ladan, mwa. Me touzour nou fer dua pou dimoun ki'nn mor la. Sinp tou. To vini, kan to vinn zis manze la. Inn invit mwa zis manze la. Me manze la, lor ki lokazion linn fer? To pa pe ed li pou partisip ladan. Ena mem bann savan ki dir nou, se enn lobeisans Allah pou to pa partisip ladan. Se enn lobeisans Allah, sa. Pou to pa partisip ladan. Lakestion de kouver enn zanaza. Premie, ser frer, ser, nou pran li. Avek sa bann latwal ki ena ayat Koran, kouler ver, pena nanye spesifikasion. E kan nou pe dir ayat Koran, se pa par ayat Koran ki pou onor enn dimoun ki'nn mor, oubien ayat Koran inn fer pou met lor zanaza sa. Deziem, ena mem bann savan ki dir sa kouvertir ki nou, nou mete la. Nou dir li la, sa kouvertir ki nou, nou mete la, la, pena sa. Nou zanaza inn vinn koumsa, sa kouvertir la pena, ser frer. Li pa vinn kouma enn serkey la. Apar si enn madam, lerla ou met enn kiksoz lor so lekor, pou, on va dire, pa fer so form lekor paret. Me sinon sa kouvertir la, be, li vinn parey enn serkey. Enn lekor ti bizin lor enn plak, met lekor la lor la, lor lesel direkteman, sinp tou. Wi, si ena lapli, et cetera, sa se enn lot ka. Lalwa din, li vinn dan ka zeneral. Ek trwaziem, konsernan kouver enn zanaza, kouma nou ti dir, sa konsepsion ki vini, vedir kan enn madam bizin met enn dra ouver, pas lekour anba la, ser frer, pran li met dan kabat la trankil. Pena nanye ki dir ki oblize ouver enn dra pou enn fi, pou enn madam ki'nn mor, pou fer li pase, et cetera. Pran li met dan so kabat trankil, kontign bann rit ki ou kone par lord Allah lor anter enn dimoun. Parey koumsa mem, doua avan kit lakaz. Ekoute kouma nou ti dir, labaz se kwa? Ena zis de fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer doua an jamaat. Enn, witr, deziem, namaz istisqa. Apar sa, zame. Mem demin, bon, zordi, kouma zot kone, dernie zour la, dimans, nou fer enn ti doua avan nou ale. Ou aret mwa anplas. Hey, ou pa gagn drwa, ha? Sorry, ou pa gagn drwa, ha? Ou anvi fer doua, fer doua kafaratul majlis, vedir kan ou leve, ou net lir enn doua, ou ale, sakenn lir individielman. Me fer doua kouma la pena. Kouma mo'nn konpran li laba, ki li swa avan lev janaza la, ki li swa apre namaz janaza, ki li swa avan, apre antere. Pena sa. Aster pa, ou kone, pa fer rol. Nou dir ou bien, nou dir bien, nou dir ou bien. Bannla kone ou pa dakor ar zot. Nou dir li koumsa. Ki ou pe krwar Gran Masjid krwar ou dakor ar li, ou? Manti sa, li kone li. Nou pa dakor ar li. Me ki ena pou pas par kat, sink sime ladan? Malgre ki li pa reprezant mousalman, mo pe dir ou pe anrezistre, pa enn problem, hein? Malgre ki nou dir bien li pa reprezant mousalman konpletman dan Moris, sa lotorite ki'nn donn li sa. Lot kote laba, li kone komie kiksoz nou pa dakor ar li. Li tro kler, ha. Me selman, kifer ou dire kan li vini, ou dire, si to anvi fer doua la, lev li bien, si to pa anvi, bes to lame. Pa fer 50-50. Swadizan, ou dire, kouma si Molana trouv mwa, mo lame la, kouma si, ou dire, bann Wahabi trouv mwa, mo lame ti omilie. Ki to pe rod fer? To zwe lor 50-50, an? To pa kapav dibout kouma enn vre ti garson. To pa kapav fer enn kot. Pena pou lev lame ditou. Be les li, li kone komie kiksoz nou pa dakor ar zot. Komie, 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 komie? Ou trouv dan nou masjid ena kabab? Pou zot ena, wi, non. Diferans de baz. Nou pou al diskite aster, non, kone, met janaza so la, me se, non. Donk, zot kone nou pa dakor, nou osi nou kone nou pa dakor, ok. Lor lot kiksoz nou ava koze, me selman kan il s'agit de din, lor sa ki mo'nn kone, to respekte mwa, mo respekte mwa, mo pe kontign pou mwa, mwa. Mo pe dir twa, mwa pou lev lame pou fer doua. Enn pwin, se tou. Pena fer okenn konpromi. Donk, ki li swa avan lev janaza, oubien kan fini fer namaz janaza, oubien kan fini antere, ser frer, pena doua pou fer. Ki ou ena pou fer? Ena bann doua namaz janaza oubien bann kiksoz ki vinn individielman. Parey koumsa mem, ser frer, lir soura spesifik dan bann plas spesifik. Nou dir li. Ena bann frer kan pou desann dan kabar, vedir desann lekor la dan kabar, li lir Yasin, li lir Mulk. Lir Mulk la, kouma swadizan pou protez li kont pinision kabar. Oubien avan lekor la kit lakaz, li pou lir soura Mulk. To pe lir pou twa, twa ki pou gagn li, pa pou gagn nanye. Pa kapav li'nn fer tou sa pese la, to lir soura Mulk, Allah protez li, kouma sa, kouma sa? Be demin mo ena kas, mo fini pey 10 dimoun, to lir Mulk pou mwa, hein? Din la ti vinn tro fasil sa enn fwa la. Me non, ser frer. Bann soura spesifik, dan bann plas spesifik, dan bann moman spesifik dan mayet, si ti ena pou lir li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti fini dir nou li. Pa vinn dir mo, so sa ki ou le partisip ar mwa, partisip ar mwa. Dan din pena sa ki ou le, ena Allah ek so profet, so parol, si li'nn dir fer, nou fer, si li pa'nn dir pa fer, pa fer. Pa an 2019, 2020, kikenn, kikenn vini, bon, mwa, mo pe trouv li bon, si ou le vini, ou le vini, mwa pe fors ou. Fos, dan din pena, si pa ou le vini, mwa fors ou. Pena sa. Ena zis parol Allah ek so profet. Enn pwin, se tou. Enn pwin, se tou, ser frer. Vinn sa dimoun vreman ki par lord Allah, dibout, pran sa kouraz la. E par lord Allah, ou kapav fer li. Ou kapav fer li kifer? Zis pou defann sa din ki vreman finn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parey koumsa mem, ser frer, donn azan, et cetera, kan fini antere. Kifer ou pe donn azan? Get lobzektif azan. Lobzektif azan, se kwa? Pou vinn fer namaz. Ou kone sorti vinn fer namaz la. Ou mem premie dimoun ale. Ki ou pe donn azan? Ou fer li fer namaz la? Labaz se kwa? Zame finn ena kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn azan lor enn kabar. Pa exist. Namaz mem pa gagn drwa fer laba. Li'nn fer namaz janaza. De la, enn kikenn kapav dir koumsa, be koman se fait-il, kan li ti fer namaz janaza sa madam la, li'nn debout kot latet, me sinon kan fer namaz janaza, debout kot, pou enn madam debout kot sa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Debout kot so lestoma. Be koman se fait-il? Parski kan lekor la devan nou, lekor la, ek so janaza devan nou, la nou debout kot so lestoma omilie. Me kan nou pe ranplas namaz janaza la, la nou debout kot so latet. Kifer? Parski pran depi mwa al ziska qibla, kan mo debout kot so latet, vedir pena nanye devan mwa. Parski mo la koz direksion qibla sa. Me kan li dan so janaza, kan mo debout la, la li devan mwa. Ki nou pe rod dir par sa? Parski laba ena bann dimoun mor, pou personn pa dir, mo pe fer namaz janaza dan direksion enn dimoun ki'nn mor. Lakoz sa. Kifer inn interdi nou fer namaz dan kabaristan? Pou kikenn kan pase, li pe fer roukou sizda pou dimoun ki'nn mor. Lakoz sa inn anpes nou fer sa. Donk, kan mo debout kot so latet, divan mwa, koumadir, pena nanye la, mo direksion qibla. Me si mo ti debout kot so vant la, devan mwa ena kwa? Kabar, be mo pa gagn drwa fer namaz dan direksion kabar. Mo pa gagn drwa sa. Se pou sa kan al ranplase, nou debout kot so latet. Sinon, kifer ou donn azan, parmi bann dernie kiksoz ki vini avek, ser frer, ser, fler lor kabar. Mwa ki fler, si pa kapav? Pa mwa ki dir sa. Non, ou kone, ofet, mo dir ou, enn fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pase, ti ena de kabar, li ti dimande, kisannla konn sa de kabar la, sertennman zot pe et pini pou enn kiksoz ki zot finn trouv ti sinp. Ofet, li bien lour, ki enn la ti pe, kan ti pe al twalet, li pa ti pe pran kont, irinn ti pe sot lor li, enn la ti pe pran koze la, isi, ti pe al rakont laba, sa ki nou apel namima. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kas de baton, li pik ladan, li dir, ziska sa sek, Allah protez li kont pinision kabar. Ok, sa hadith la, e alhamdulillah, nou deza konn li. Nou pran li bien aster. Enn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kas sa, kifer bann la ki pe gagne? Vedir kan to pe met pie la, twa, to pe dir ki li pe gagn pinision alor. Kouma to konn sa, twa? Kouma to konn li pe gagn pinision? To bizin mo ena bon panse lor Allah, wi, non? Vedir to pe konn enn ti vakabon alor. Parski to pe bizin met pie enn lor lot. Deziem, li'nn kone ki aksion inn fer zot gagn pinision. Mem si to pe kone ki aksion sa, twa? Trwaziem, li'nn kas de baton, li'nn mete e li'nn dir ziska sa sek. Baton, baton. Si ti ena pou mete, ki mete? Twa ki to mete, twa? Depi sot lakaz, so bouke fler dan so lame. Pa riye, ser frer. Parski lakaz kot mwa, kan mayet pase, mo pa resi dir bann la, pa fer bann zafer la. Mo pa resi dir. Kan vinn dan masjid la, koz enn vantilater, lev ar bay la, la. Wi, ou vantilater, so, ou tegn mikro kote madam, so. Lev ar li. Me selman kan ariv kiksoz dan to lakaz kot to responsab, to vinn mouton. To vinn mouton. Sa bann bon zanimo met dan zoo. Li konn amenn so rol, kan ena klian, li fer tapaz. Kan pena klian, li trankil. Li vinn masjid la koz enn vantilater, li fer tapaz. Me lakaz kot li, kan kiksoz li kone pa gagn drwa, so pil fini. Trwaziem oubien katriem kiksoz, ser frer, ser, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa, ziska li kit dunya, parmi so bann konpagnon, parmi bann zenerasion ki'nn vinn apre, kisannla ki'nn refer sa? Personn. Lefe ki personn pa'nn refer sa, dan din, nou apel sa enn aksion ki zis pou Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski li pa'nn refer sa ankor. Si li ti refer li, la nou al konpran ki se enn pratik. Answit, lefe ki li'nn al fer nou kone ki li kone ki pe pase, lefe ki nou pa kone ki pou pase, sa plis montre nou, ya Rasoulillah, se akoz to kone, twa ki'nn fer sa. Nou pa pou kapav kone nou zame. Me kifer to plant tousala? E to gete, ena vinn avek bann nom, ankor bann fler baton la, bien kan pike kouma, kifer? Dua, dua la pase, fler ki pou proteze aster. Ki'nn ariv nou? Nou kit dua namaz janaza. Kouma yer mo dir ou la, namaz janaza, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fode ou get li. Me selman kouma fini, li bat enn Fatiha 15 minit, lame res tini. Laba namaz janaza, Formule 1. Isi, masinn Ashok Leyland. Li tarde. Ki to ti bizin pli tarde la? Answit, dua, kan fini, individielman, sakenn parmi nou vir direksion qibla, fer dua. Sa profit li. Pa fey la, pa pie la, pa roz la. E parmi bann dernie kiksoz, ser frer, ser, vizit kabaristan. Kone sa ki nou pa arive aksepte, parski nou konn li, hein? Enn dimoun kan inn mor, kan inn anter li, kot sa li ete? Dan lemond barzakh. Zot tou dakor, wi, non? Li la, la, li la, la, la? Li pa la. Me ki to al fer Kabalastan? Kone si mo pou dir Ali ki li al fer Kabalastan, demin mo trouv Ali depa deryer kot miray. Parski mo ti bien gagn lefwa la. Plito mo pa dir li. Me ki nou al fer Kabalastan, ofet? Yasin, ki nou al fer Kabalastan? Nou al pou nou, pou nou, pou mwa, pou mwa, dimoun ki ankor vivan la. كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكر الآخرة. Mo ti pe anpes zot vizit Kabalastan, vizit li, fer zot mazinn axirat. Nou al pou nou sa, ser frer. Kan mo rant dan Kabalastan, letan mo lir dua, "السلام عليكم يا أهل الديار من المؤمنين والمؤمنات وإنا إن شاء الله للاحقون، نسأل الله لي ولكم العافية." Lape lor zot, e se enn lape, enn dua. Pa "Assalamu alaikum", nou atann reponn. Non, se enn dua sa. Lape lor zot tou bann abitan de sa Kabalastan la. E mo demann Allah pou al-afiya. E inshallah, enn zour mo vinn zwenn zot. Se enn dua sa, kan pe rant dan Kabalastan. Ok, dimoun la rantre. Answit, so larozwar dan so lame, li ale, li aroze, li fer dua pou li. Pa dir li pa'nn fer, hein? Pa dir li pa'nn fer, li. Li vinn profit dimoun ki'nn mor. Li pa manze, li, li partaz dimoun manze. Li pa manze, li. Trouve ki'nn ariv nou azordi? Si mo ti zis konpran ki, ofet, mo al Kabalastan pou profit mwa, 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 mwa. Mo al pou profit mwa sa. Parski dimoun la pa la, li. Mo ti pou konpran enn. Si mem mo pa resi al Kabalastan, mo kapav profit mo fami ki'nn mor la, wi, non? La, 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 mo kapav profit li, hein? Mo pa bizin al Kabalastan. Deziem, si mo'nn resi konpran sa, be kifer to ale tou le vandredi? Leprofet ti pe ale tou le vandredi? Non, be vandredi, mo al get papa. Ki to pe krwar koumsa? To rann vizit? Trwaziem, pli grav, komie dimoun zour Id al Kabalastan? Zot pa koz koumsa do. Ser frer, pran li bien. Si ou ale enn kout koumsa, de kout, non, ou'nn fer sa vinn dan din. Swadizan, ou konsepsion pe vinn kwa alor? Vedir pou Id ou bizin rann li vizit. Fer bien atansion lor la. Parski li pa la, la, li. An tou ka, kot fer li kone Id la? Kot nou akida ete, nou krwayans kote? Li kone Id zordi, li? Ki'nn ariv nou? Ou kone, pou Id pas kot mwa, lexanp sa, atansion, mo trouv zot. Pou Id to pas kot mwa, mo vinn enn tigit tar, 10 er, 10 er edmi, to kone, toule kouma namaz Id, mo al fer enn letour Kabalastan. Mo al get papa. Ki to get papa? Ki to get papa la, ki vedir la? Komie parmi nou ena persepsion la, ser frer? Ou kone ki pli grav? Mazinn laba, wi, la, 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 la. Baqi kot trouve? Baqi kot trouve? Nou pran li lor isi la, kot nou ete la, la. Ayo, ba sa to, Baqi kot trouve, si mo pran li isi la. Non, distans, distans. Zot dakor, mwa, si mo dir zot ziska isi apepre? Hein? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zame zour Id inn al dan Baqi. Ser frer, si ti ena pou ale, pourtan ena so tifi antere laba, wi, non? Si ti ena pou ale, kisannla ki premie ti pou fer aksion la? Si ti ena linportans zour Id, kisannla premie ti pou fer sa aksion la? Kifer nou pas akote de laplak? Rister trouv pli lwin ki Baqi ti ete avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame zour Id li al Baqi. Azordi ki'nn ariv nou? Get kan nou mal konpran din, ser frer. Krwayan bien fer, mo mal fer selman, wi, non. Sa pli grav. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Dir zot, eski mo pa averti zot konsernan enn ki pli zwenn ladestriksion, enn selwi ki pe mal fer, e li, li pe krwar li pe bien fer. Li pe al airport, li pran valiz, li pran handbag, li pran paspor, li pe monte Terre Rouge. Kot to pe ale airport? Airport, to res trankil, pa koze. To pe pran direksion Lenor, to koze, mo desann twa. Pe bon dir li sa ki to pe fer la pa bon, li pli kone. Ou pou arive airport ar li sa dimoun la? Ou get avion depi Cap Malheureux aster. Sa kalite, me pa samem ki nou pe fer. Pe bon dir li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa. Din Islam inn vinn pou swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li swiv lezot, li. Me to pa pe pran direksion Lenor? E li dir ou li lor drwa semin. Lakoz sa ki nou dir, li vinn dapre konpreansion kisannla. Eski bann sahaba ti pe fer sa? Eski Leprofet inn fer sa? Eski bann tabirin, bann tabi tabirin ti pe fer sa? E dernie, ser frer, ser, se kwa? Se la persepsion ekrir isi repoz, 786 bar 92, misie, madam intel, ne tel lane, tel lane. Dan din, ofet, kot enn kabar ki nou mete, ser frer? Alhamdulillah. Trouve? Get ladiferans kan nou aprann enn kiksoz. Ki reste aster? Met an pratik. Met an pratik. Demin, kanmem personn pas kot ou, pa pe kone ou kabar sa. Me selman zis par sa bon aksion ki ou'nn fer, ou pe swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam par met enn ros. Kitfwa sa ros la, par enn benediksion, de kwa inn met enn sunna vivan. Par sa, Allah pou li rekonpans ou, ki, kouma, ayo, intel, to rapel ti pe fer namaz kot nou la, la? Apre li fini li, hein? Apre li fini li. Kan li get non, li trouve Zaid, sa, kouma la, ah, so la, ah, li, to rapel dan Ramzan la, li, so kabar la. Li zet enn koudey tou swadizan. Apre ki to kapav vinn fer, to profit mwa nanye. Kan tandi, kan mo met zis enn ros, kan bann la poz kestion, dir zot, sa se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn fer sa. Atraver sa, mo ena plis sans ki mo kapav dir Leprofet, ya Rasoul, mo'nn esey fer sa ki ou'nn ansegne. E dernie, ser frer, kouma sa frer la pe sorti laba, se kwa? Se sorti par ledo. Les li ale. Se sorti par ledo. Konbien dimoun, on dirait, kan pe sorti, ki ariv twa? Fous inn kase? Non, abe, ou kone, donn ledo, me tou sa ler la, to'nn mars dan kabaristan, to pe donn zot ledo. Aster la, sa, ou pe konpran ki'nn ariv mwa? Si enn dimoun fou get mwa, pa pou kriye par azar sa? Tou sa ler la, to'nn marse, to pe donn tou sa kabar la ledo. San konte ki to'nn koz foutbol, to'nn koz politik, to'nn koz tou la, hein? To'nn koz tou la. Ziska sorti. Sa dir pou enn kout serye la. Pa fer bann kiksoz koumsa. Kisannla ki'nn dir nou kan sorti dan kabaristan bizin sot par ledo? Si ti ena pou sorti, ou pa panse masjid ti bizin ena plis respe pou nou sorti par ledo? Me selman, ki arive? Donk sa, ser frer, kouma nou finn dir, se, nou pa finn amenn letou, me se zis bann rapel ki nou deza kone, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, kouma nou dir, kan nou konn sa bann lemal la, pou demin nou pa tom ladan. Sa ti enn ti, seki nou tande depi nou, Misie le Prezidan. Nou moutawali dir nou enn kiksoz ki marke ladan, se kwa? Se aranz bann lakaz, bann, kouma ou dir sa? Darga lor kabar. Ser frer, kouma nou ti gete, si inn dir nou zis met enn ros. Ou kone lakoz sa, kouma nou ti dir yer, sime legarman boukou, sime drwat enn sel. Nou explik sime drwat. Donk, tou sa ki pa'nn site, se kwa alor? Se legarman. Si inn dir nou met zis enn ros, answit pou os later, os li zis enn palame, samem tou. Kabar pa gagn drwa os boukou sa. Si ar later inn donn kantite pou os li, kouma ou kapav met beton lor la ou? Kouma ou kapav met beton lor la? Donk, sa ki nou frer pe dir nou, on dirait li ena anvi tann li, me li vinn kom enn rapel, vreman, parski nou pa'nn pas ditou lor la, me pran li dan din, pou os sa later la, ena kantite ki gagn drwa ose. Si later la ena so kantite, et sir pou mont de kote an marb, san konte pou fer vinn enn ti masjid lor la, se interdi konpletman dan din ki finn desann depi lor setiem siel. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua. O Allah, fer nou vreman gagn sa kouraz pou met sunnat ou profet an pratik. Pou koz li, pou dir li, pou aprann li, li fasil. O Allah, me pou met an pratik la difisil. Kifer, kouma nou kone? Parski limem li, kan li met an pratik, li gagn kritik. Aster kan mo rod imit li, ki mo pou gagne mwa? Fler roz? Ki mo gagn, tapi rouz? Mo bizin gagn parey. Kan li'nn fer sa, li'nn gagne li, wi non? Be kan mo fer parey kouma li, rezilta la bizin parey, wi non? Prepar mwa pou sa. O Allah, fer mwa resi aksepte sa. Fer mwa resi gagn sa pasians la. Zis pou ki zour Qiyama, kan mo prezant devan twa, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vini, li fier mo ti form parti dan so umma. Li dir, wi, twa to'nn debout kouma enn vre zom pou defann mo din, pou defann mo sunna, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn lakonpreansion de so din, dapre sa ki bann sahaba, bann tabirin, bann tabi tabirin, ser frer, inn konpran sa din la, pa dapre konpreansion kontanporin. Se meyer zenerasion sa. E zot mem inn pli konpran sa din la, se atraver zot ki nou bizin konpran nou din. Demin, inshallah, ser frer, nou retourn lor bann drwa ki nou ti ena, ziska Eid, inshallah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.